Ақша, ақша, ақша. Байдың табанын тұшалтыма. Мені қай жерде өкі? Қалай дәтіңіз барын? Әттеңсіз айтқандай болса ғой бәрі. Сағат Жылгелдиев, Гүлшарат Жұбаева, Мақсат Сәбитов, Әсет Иманғали, Гүлшат Тотова, Болат Әбділманов. Олар мені атана махаббатынан айырған күні өлтірген. Ал мен сол үшін оларды жазаладым. Дүйсенбі бейсенбі аралығында әке серті. Кім бар? Кім?